Gadewch i ni weddio. Unwaith eto o ddew i ni yn diolch i ti ac yn llawenhau am y cyfle o gael dod ger dy fron i ni'n cyflwyno yr oedfa hon o fal di ac yn gweddio bydde di'n trigarhau wrthym a bydde di'n dod lawr i'n plith i ni'n dyheu am y dydd a bydde di'n dychwelyd i ni yn bersonol i'n gwlad ni o ddew i wledydd y byd a bydde di yn trigarhau ac yn ymweld mewn ffordd arbennig y bydd yr ysbryd glân yn cael ei dywallt arno ac y byddwn ni yn gweld pobl yn troi at ti mewn edifeirwch a ffydd ac y byddu di'n cael yr holl fawl a'r clod. O ddew tyrd gweithio yn ein plith. Diogelan hamser nawr nertha ni yn ein haddoliad i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I'ch atgoffa'r hyn sydd ar wefan Nghapel yr Rhath ein hoedfa ni ar y sil am hanner awr wedi 3. Nawr, gadewch ni ddarllen o air Duw o'r Efengil yn ôl Lyc pennod 23 ac yn darllen o adnod 27. Lyc 23 ac adnod 27. Ac yr oedd yn ei ganlyn ef liaws mawr o bobl ac o wragedd, yr rhai hefyd oedd yn cwynfan ac yn gylaru o'i blegyd ef, a'r Iesu wedi troi atynt a ddywedodd merched Jerusalem, nac wylwch yn plegyd i, eithyr wylwch o'ch plegyd eich hunain, ac o blegyd eich plant canis wele. Y mae'r dyddiau yn dyfod yn yr rhai y dywedant, gwyn ei byd yr rhai amhlantadwy a'r crothau nid epiliasant a'r bronau ni roesant sign. Yna dechreuant ddywedyd wrth y mynyddoedd, syrthiwch arnom ac wrth y bryniau cuddiwch ni. Canis os gwnant hyn yn y pren i'r, pa beth awneir yn y crin, ac arweiniwyd gydag ef hefyd ddau eraill, drwy gweithredwyr i'w rhoi i'w marwolaeth. A phan ddeithant i'r lle a elwyr Calfaria, yno croesoeliasant ef a'r drwy gweithredwyr, un ar y llaw ddeiau a'r llall ar yr aswy. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr, gydewch ni edrych ar yr adnodau hynny yn canolbwyntio ar adnod 31, Lyc pennod 23 ac adnod 31. Canis os gwnant hyn yn y pren i'r, pa beth awneir yn y crin. Nawr, yr arglwydd Iesu Grist yma yn cael ei arwain at Galfaria. Mae yn ddarlun cyfarwydd iawn. Siwr o fod, dyma i chi ddarlun, y mae'r byd gyfan yn weddol gyfarwydd ag o sicr ymhlith yr rhai crefyddol, beth bynnag i cefndir mi fydden nhw'n gyfarwydd a'r hanes yma i raddau. Yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei arwain at y groes. Ac mae yn amddangos ond yw fel ei fod wedi blino yn llwyr. Doedd y milwyr ddim am iddo farw cyn y groes, ac felly i ni'n gweld falle ar yr ymddangosiad gyntaf, dyna chi garedig yn galw ar rhai i'w helpu fe i gario, i roi cymorth i gario'r groes, ond yr hyn oedd y cymhelliad, doedden nhw ddim eisiau i'r Iesu farw cyn y groes. Dyna i chi sioe fydde'r groes, y groes hoeliad, ac yn sicr bydde fe'n siom fawr iddyn nhw ac i'r dorf petai e wedi marw cyn cyrraedd y groes, ac felly yn rhoi pob help iddo gyrraedd y man y byddai'n cael ei groes hoelio. Dim syndod i fod e wedi blino. Yr oedd e wedi dioddef cymaint yn arwain at y fan yma. Os ych chi'n meddwl am ei fywyd, yn ddyn ifanc yn marw, yr oedd wedi byw bywyd llawn o ofal, llawn o dristwch ac o erledigaeth, llawn o boendod, a hynny dim ond yn y bywyd, heb sôn am yr hyn yr oedd yn gwybod oedd o'i flaen ef. I ni'n gwybod bod hwnna'n chwarae rhan enfawr. Ond yma yr oedd yr Iesu fel dyn, yn dioddef fel dyn, ac yn arwain at y man lle byddai'n cael ei groeshoelio, mi fydde'r blinder hynny wedi bod yn amlwg. Dychmygwch beth oedd e fel i gael ei frydychu. Gafodd ei frydychu gan Judas, a'r effaith y mae hynny'n cael ar y person, ar y corff, ar y meddwl, yna'r y boen a brofodd yng ngardd Gethsemane, yna'r siom a gafodd e'n ei ddisgyblion, yna rhywbeth yn does, pan ych chi'n cael eich siomi mewn rhywun, mae'n cael rhyw effaith, mae'n rhyw ergyd jom,
Mae'n deimlad corfforol, mae'n feddyliol yn sicr, mae'n emosiynol, ond mae'n blino'r corff hefyd pan ych chi'n cael eich siomi gan eich cyfeillion efallai, ac fan hyn yr oedd yr Iesu wedi cael ei siomi gan y disgyblion. Ac yna, yr hyn a wynebodd yr effaith bydde hyn di gael arno fe, yr hagryth o achos llys pan asafodd o flaen y Sanhedrin. Ac yna'r gwawd a dirmig ymhalas Caiaffas. Ac yna, dychmygwch y tristwch o weld a profi ymddygiad Pedr. Yr oedd y profiad y cael ei ddedfrydu yn anghyfiawn, ac yna ei fflangelli, ac yna gafodd ei boeri arno, gafodd ei goron o ddrain wedi cael ei wasgu ar ei ben. Ond yn ychwanegol at hyn i gyd, gwebu'r Iesu yr hyn oedd o'i flaen. Yr oedd yn gwybod hyn, cyn llunio'r byd yr oedd yn gwybod hyn. Yr oedd yn gwybod bod yr awr yn agosau. Ac yna wrth iddo gael ei eni, ac yna'n tyfu fel bachgen bach, ac yna fel plentyn, ac yna fel dyn ifanc, ac yna dechrau'r weinidogaeth, mi roedd yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen a'r dioddef y byddai yn ei wynebu. A dim syndod felly ei fod e wedi blino. Ac roedd llawer yno yn y dorf yn edrych ymlaen yn eiddgar at y sioe, at y weithred o groes hoelio. Diw's dim byd yn wahanol nag oes. Allen ni ddychmygu petai'r rhywun yn cyhoeddi bod y fath gosb yn digwydd yn ein gwlad ni. Ni'n gwybod ei fod yn digwydd mewn sawl gwlad lle mae yna yr rhai yn cael y ddedfryd yr un fwyaf eithafol allwch chi gael. Ac yna byddwn ni'n tybio bod pobl yn mwynhau yr achlysur, am weld gwaed, am weld cyfiawnder, am weld rhywun yn dioddef gan bod nhw wedi gwneud i bobl eraill dioddef. Mae yna rhywbeth yn natur dyn yn does sydd yn peri bod nhw'n mwynhau math yma beth, ac mi fydde'n sicr y dorf yma yn edrych ymlaen yn eiddgar at y weithred o'r croeshoeliad. Ac yma, dyma'r darlun, y dorf yn ymgynnull a'r Iesu yn cario'r groes ac yn blino. Mi fydden nhw'n llawenhau fod yr un a ddatgelwyd ei rhagryth yn cael ei ladd. O, mi fydden yna lot o gysineb tuag at yr Iesu. Mi fydde'r rhai fydde wedi deall rhywbeth am ei bregethu fe, yn gweld ei bod nhw'n cael eu cyhuddo o fod yn rhagrythwyr, ac felly o ganlyniad i hynny am cael gweld yr un yma yn cael ei ladd. Ond mi roedd yna rai yno, ac i ni'n darllen hyn yn y darn sydd o'n blaenau ni. Mi roedd yna rai yno oedd yn wylo yn crio. Ac yn crio oherwydd yr anghyfiawnder. Ac yna ni'n darllen y galwyd ar Seimon o Cyrene i'w helpu. A i ni'n gwybod, i ni'n darllen yn nes ymlaen yn Rhufeiniaid i hyn cael cryn effaith ar Seimon a'i deulu. Nawr hon oedd y bregeth olaf cyn i'r Iesu farw. Ac felly mae yn neges yn bregeth bwysig iawn. Mae yn rhywbeth efallai y dylsen ni fod yn eistedd i fyny a chymryd fwy o sylw. Mae pob un bregeth yn bwysig ond diwe, ond mae yna rhywbeth fan hyn am yr un olaf ar y groes, cyn iddo farw. Mae'r Iesu yn cyfarch y bobl. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y goeden werdd, y pren ir yma. Yna'r goeden crin, y goeden neu'r pren sych, ac yna yn olaf yn drydedd y rhybydd sydd i'w gael. Wel, yn gyntaf, yr goeden werdd yma. Canis os gwnaed hyn yn y pren ir. Pa beth a wneir yn y crin? Nawr, beth yw ystyr y pren ir yma, neu'r goeden werdd? Beth mae hynny'n ei olygu? Wel, pren sydd yn wyrdd o ran y disgrifiad yna yn golygu, allech chi, mae'n ddigon rhwydd i ddeall ar y lefel yma, os oes yna gwyrddni fel dail yn dod o goeden, chi'n gwybod bod yna fywyd yna. Ac os oes yna fywyd yna, chi'n gwybod bod yna ddŵr yn dod o'r pridd i fyny'r gwreiddiau, i fyny trwy'r coed, at y brigau, at y dail. A felly y darlun yma o'r pren yn wyrdd yw fod y pren yma'n llaeth, bod yna wlypni, fod yna ddŵr yn y pren. Bywyd yn y pren, dyw e ddim yn sych. Ac felly y darlun fan hyn yw, bydd y pren fel hyn yn anodd i losgi o gyrymharu a phren sych.
os ych chi yn llosgu tân yn y tŷ, a bod gyda chi rhyw ffordd o cael tân felly, maen nhw'n dweud, ond ydyn nhw, mae'r angen i'r pren fod wedi sychu. Mae rhaid fod yn bren arbennig. Chi ddim yn gallu rhoi pren sydd yn llawn dŵr, achos dwi ddim yn llesol i'r tân i ddechrau, ond wneud ddim llosgu fyddwch chi'n am amser hir yn cael ei losgu. Ac felly chi eisiau pren sych sydd yn hawdd i losgu. Ond fan hyn y darlun yw fod y pren gwyrdd yma yn anodd i losgu. Ac felly mae'n ddarlun o'r arglwydd Iesu Grist. Disgrifio Iesu Grist ei hun yn debyg i'r pren gwyrdd yma, y goeden werdd, pren yr un y mae bywyd yno. Dyna sut mae'r Iesu ni disgrifio hi. Mae yna fywyd yn yr Iesu. Na ni'n gwybod hynny. Mae'r holl ysgrythyr yn cyfeirio at hynny. Mae fe yw'r bywyd, fe yw'r ffordd, fe yw'r gwirionedd, ni'n gwybod hynny, ond mae popeth, mae ffynhonnell bywyd yn dod o'r Iesu. Ac felly ohono ef y daw bywyd i eraill. Ac felly mae'r Iesu'n defnyddio'r darlun yma i ddisgrifio'r ei hun. Ac am ddisgrifiad cywir i ddefnyddio y ffynhonnell rhyfeddol yma o fywyd. Ac o ystyried yr hyn a ddigwydd ac a ddigwydda Iesu Grist, y goeden werdd yma, mae'n ofnadw i ystyried yn dydy. Sut y caiff un fel hwn ei drin, y goeden werdd yn cael ei losgu fel bethau. Y darlun yma yn cael ei drin mor erchyll i un fel hwn, un perffaith, llawn cariad, llawn trigaredd, i'r un yma sydd yn llawn bywyd, yr un sydd yn rhoi bywyd, o'r fath gamdriniaeth. A'r hyn oedd i ddod, yr oedd hwnna wedi digwydd yn barod yn ystod ei fywyd a'i weinidogaeth, ond nawr oedd yn gwynebu mwy. Ac fe ddath hwn i achub ei bobl o'i pechod. Dyma i chi ddarlun. Fe ddaeth i roed ei einioes dros eraill, ac fe welwn ni osgostyngeidrwydd yn y modd, y galwodd yr Iesu a'r y bobl o'i gwmpas yn ymestyn allan. Dyna chi trigaredd a chariad. Ac i feddwl bod hwn yn cael ei drin yn y fath ffordd, ond i ni'n gweld mwy o'r hyfeddod yr Iesu pan i ni'n gweld mae ffordd mae'n siarad â gwragedd Jerusalem. Mae'n galw arnynt i beidio wylo drosto fe. Mae mor ostyngedig, dwi ddim yn poeni amdano hunan fan hyn. Mae'n dweud peidiwch â crio drosto i. O'r dioddef a ddioddefodd. Fe ddioddefodd yn y modd mwyaf urddasol. Gwrandewch ar y geiriau yma. Allwch chi droi atynt os ydych chi'n dymuno Mathew 27, adnod 27 a 31. Ystyriwch y dioddef yma. Yr oen yn mynd i'r lladdfa. Gwrandewch, adnod 27. Yna, milwyr y rhaglaw a gymerasant yr Iesu'r dadleidi ac y gynullasant at o'r holl fyddin, a hwy ai diosgasant ef, ac a roesant amdano fantell o ysgarlad. Yn tynnu ddillad oddi amdano. Mae'n ddarlun trienus, mae'n ofnadw bod nhw'n gallu wneud y fath beth. A chwedi iddynt blethu, coron o ddrain, hwy a'i gosodasant ar ei ben ef, a chorsen yn ei lawddeiau. Mae'n ofnadw yn diwedd. Yn neud hwyl am ei bennau. Yn rhoi corsen yn ei lawdde, ac a blygasant ei gliniau ger ei fronif, ac a'i gwatwarasant gan ddywedyn henffych well brenin yr Iddewon, a wneud hwyl am ei bennau, yn chwerthin, yn pwyntio, ac yn neud iddo fe edrych fe rhyw frenin gwan, ac yn amplygu lawr, ac yn cael hwyl. Ac yna mae'n mynd y waith a hwy a boi rasant arno, ac a gymerasant y gorsen, ac a'i trawsant ar ei ben. Dych chi'n gallu dychmygu pobl heddi'n gwneud hynny? Wel, wrth gwrs, maen nhw'n gwneud yn ddyddiol. Bron iawn, chi'n gwylio teledu a chi'n gweld yn ddyddiol, mi fydd y pobl yn y ffordd maen nhw'n trin yr Iesu, ac yn defnyddio ei enwau, ac yn ei ddilorni fe, ac yn ei anwybyddu fe, neu beth bynnag i chi'n ei weld e, dwi ddim gwahanol heddi, nag yw, mae waith falle. Adnod 31 ac wedi iddynt ei watwar, hwy a diosgasant ef o'r fantell, ac ei gwisgasant a'i ddillad ei hun, ac ei dygasant ef ymaith i'w groeshoelio. A sut bu'r Iesu ymateb? Wel, i ni'n gwybod, y ffordd i'r Iesu ymateb gafodd ei ysgrifennu cannoedd o flynyddoedd cyn i'r digwyddiad. Fe nath Eseia dweud wrthon ni sut y byddai'r Iesu'n ymateb i'r croeshoeliad.
Efe ar thrymwyd, Eseia 53:7, efe ar thrymwyd ac a gystuddiwyd ac nid agorau ei enau, fel oen yr arweinydd efo'r lladdfa ac fel y tai dafad o flaen yr rhai ei cneifiau, felly nid agorau yntau ei enau. Dyna i chi. Dyna i chi un oedd yn ymateb. Nath e ddim ymateb. Nath e ddim troi atynt a dweud wrthyn nhw anghyfiawnder. Nath e ddim troi atyn nhw a dweud unrhyw beth arall. Oedd e'n llawn cariad. Oedd e'n gwybod, dwi yn y fan hon, dyma'r pwrpas y des i'r byd. Fydde wedi gallu delio nhw. Fydde wedi gallu cosbi nhw'n y fan ar lle. Iesu Grist, yr un ni ellir ei gehyddo. Yr un oedd yn gwbl ddieuog. Fel mae Pantycelyn yn dweud, ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe. Ond nid yw hwnna'n wir. I ddweud y gwir, chi'n gallu canu'r linell honno yn yr emyn, ac mae'n dod â rhyw goleuni newydd i ni bob un tro, yn diwe, pan ni'n meddwl amdano fe ar y groes, ymhlith a fi neu yntau ddaw, does debyg iddo fe, yn y ffordd oedd yn ymateb. Yn y ffordd, mae'n trin y bobl, oedd yn ei groeshoelio fe. Nid agorau ei enau. Does dim un hanesydd erioed wedi gallu darganfod unrhyw ddrwg weithred, unrhyw air angharedig, unrhyw colli tymer. Does dim un wedi ffeindio achos ni wnaeth e unrhyw beth o'i le. I ni'n gweld y fath dosturi yng nghanol y fath dioddef. Gwrandewch ar adnod 34. Dyma chi ddangos i chi pam yn cael ei ddisgrifio fel y goeden werdd, llawn bywyd, perfeithrwydd. Adnod 34, ar Iesu a ddywedodd o dad, maddau iddynt, cynnes ni wyddant pa beth y maint yn ei neithyr. Dyna sydd yn wir. A mae'n edrych arnynt ac mae'n dweud, o dad, maddau i'r rhain. Mi fydda'r gwragedd wedi siŵr o fod wedi gweld, neu o leiaf clywed am weithredoedd yr Iesu. Yr rhai oedd yn wylo am yr anghyfiawnder erchyll. Mi fydden nhw'n siŵr o fod wedi clywed am y bwydo'r 5,000, yr iachau'r cleifion, taflu allan cythreiliaid. Mi fydden nhw wedi clywed bod e'n maddau, yn dysgu maddeuant o pechodau, cariad, bydde'n dangos cariad. Ac na ddefnyddiodd hwn ei nerth ei hun i elwa ei hun, bydde wedi gallu dod lawr o'r groes, ac osgoi'r dioddef, ond ni wnaeth hynny. Y goeden werdd y pren i'r yma, am ddioddef. Yma mae mab Duw, yr oen di nam, yr un a bechodd erioed, yr un a ddangosodd y fath gariad a thrigaredd. Ac yna mae'n rhoi hwn mewn i cyd-destun. Canis os gwnant hyn yn y pren i'r, pa beth a wneir yn y cryn. Os yw hwn yn dioddef felly, mae'n neud i chi feddwl yn diwedd. Wel, symud ni ymlaen yn ail y goeden crin yma, yr goeden sych yma. Os mae Crist oedd y goeden werdd oedd yn llawn bywyd, yna y darlun sydd yma o'r goeden sych yw'r y goeden sydd yn hawdd i losgi. Y mae hyn yn cyfeirio at y sawl sydd yn gwrthod edi farhau. Yn gyntaf, allech chi gyfeirio at yr Iddewon ystyfnig, ond hefyd mae yn ddarlun o bob pechadur. Pob un ohonom yn dod o dan y disgrifiad yma o'r pren sych. Ac mae'r Iesu yn dechrau trwy gyfeirio at ferched Jerusalem. Ewch at adnod 27 a 28. Ac yr oedd yn ei ganlyn nef liaws mawr o bobl ac o wragedd, yr rhai hefyd oedd yn cwynfan ac yn galaru o'i blegyd ef. A'r Iesu wedi troi atynt a ddywedodd, merched Jerusalem, na gwylwch o'n plegyd i. Eithyr wylwch o'ch plegyd eich hunain ac o blegyd eich plant. Dyw'r Iesu ddim yn cyrryddu y gwragedd y merched yma am wylio o reidrwydd yma. Gan o leiaf, mae'n dangos rhyw gydymdeimlad yn yr wylo. Dwi ddim yn cyrryddu nhw felly. Mae yna gerydd yma, mae yna rybydd yma, ond mae'n gallu gweld o leia bod rhain yn dangos cydymdeimlad. Mae hynny yno. Nid oeddent mor galed na allant wylo hyd yn oed. A mi fydd yn rhai yn sicr sydd wedi gwrando ar negeseuon fel hon. Nad ydynt yn gallu wylo am ddioddefiadau Crist yn fewnol neu yn allanol. Dyn nhw ddim yn bobl felly, ac dydyn nhw yn naturiol, yn bechaduriaid felly, yn galed, ond hyd yn oed wrth rando ar yr hanes
o'r croeshoeliad a'r anghyfiawnder. Dwi ddim yn ei symud o llawer wedi digwydd 2000 flynyddoedd yn ôl, ac felly dwi ddim yn golygu llawer i chi, ac i chi'n gwybod chi ddim eisiau'r math yma beth i amharu ar eich bywyd, ac felly chi'n aros yn weddol oeraidd. Ond dyw'r rhain, y gwragedd yma ddim felly. O leia, yr oedd rhain, tra roedd y dorf yn ymgynnull, ac mi roedd y merched yma, gwragedd Jerusalem, mi fydde'r rhai oedd yn wylo, mi fydden nhw wedi gweld y dorf oedd yn ymgynnull ac yn gwybod eu bod nhw allan am waed yr Iesu yn ei gasau. Ond mi fydden nhw wedi camu nôl a meddwl, mae hwn wedi bwydo'r 5,000, mae hwn wedi iachau pobl, a mae hwn wedi bod yn garedig. Pam croeshoelio'r Iesu bydden nhw wedi meddwl? A tra fydde'r dorf yn gweiddi croeshoelio ef, yr oedd rhain yn wylo. Mi fydde parch ganddynt tuag ato. Mi roedden nhw yn ei edmygu. Mi roedden nhw'n tristau wrth ei weld yn dioddef. Ac i chi allu gweld llawer felly o fewn cymdeithas heddi, bod na rhywbeth sensitif am gymeriad rhai pan maen nhw'n gweld pobl yn cael cam ei bod yn ei brifo nhw fel betai'n digwydd iddyn nhw. Ac felly mae yna rhywbeth clodwiw am hynny, ac fel yn y gwragedd yma. Roedden nhw'n gweld, y mae hyn yn anghywir, y mae hyn yn warth o beth y maen nhw'n neud i un fel yr Iesu. Ac felly maen nhw'n crio. Ond dyma'r broblem. A dyma'r broblem i ni'n gwynebu heddi mewn eglwysi Efengyl. Sôn am y sefyllfa crefyddol, i ni'n cymryd yn ganiataol lle nad yw pobl hyd yn oed ar lafar neu yn fodlon dweud y cytuno gyda'r Efengyl fel i ni'n ei chyhoeddi fe, a mae'r rheini sydd yn ei wrthod, wel ni'n gwybod mae'r rheina tu allan i Grist, ond mae yna rhai sydd o fewn yr cylch yna sydd yn honni credu pethau Efengyledd, ac eto yr un mor fydol ar byd. Maen nhw allan ar nos Wener, maen nhw allan ar nos Sadwrn, maen nhw'n aml yn torri'r Sabat, maen nhw'n ddim yn cael y cyfyngiadau yma mae'r ysgrythur yn ei roed ar fywyd, ar yr hyn i ni'n ei yfed, ar yr hyn i ni'n fwyta, ar y ffordd i ni'n ymddwyn, beth ni'n gwylio, gwrando, ffordd ni'n siarad, cadw'r sil, yr holl beth yna. Ond mae yna broffes Efengyledd yna. A maen nhw wedi cael yr ail enedigedd yn ôl pob sôn. Yr rhai yma sydd yn gallu crio mewn oedfa. Yr rhai sydd yn gallu ymateb yn emosiynol ac yn dwlu ar y stori o'r groes ac pan maen nhw'n canu caneuon, a falle nid yr emynau, falle maen nhw'n canu'r emynau, maen nhw'n licio'r caneuon yma, mae plant bach yn canu a chi'n ail ddweud llinell 20 o weithiau ac mae'r emosiwn y dôn yn neud i chi deimlo fel rhywbeth neu gilydd ac mae'n peri i chi deimlo rhyw wefr yn y corff ac i chi'n teimlo, dwi'n fwy ysbrydol nawr, dwi wedi cael rhyw brofiad hyfryd. Math yna beth dwi'n tybio sydd fan hyn. Pobl sy'n gallu ymateb fel hynny. Dyma beth sy'n bwysig. Dyma'r cerydd sydd gan yr Iesu. Yr oedd yr Iesu'n dweud, nid y math yma o grio sydd yn bwysig, sydd yn ddigonol. Y mae'ch wylo chi yn anigonol. Yr oedd wedi weld yr oedd yn gwybod yr hyn o tu ôl i'r crio, roedd yn gwybod yr hyn oedd ei hawydd nhw, roedd yn gwybod ble oedd y crio yma'n mynd i arwain, ac felly roedd yr Iesu yn ei cyrraeddu nhw, peidiwch â crio. Nid oedd hon y math o wylo oedd yn arwain at edifeirwch, ac fe eilw arnynt i beidio wylo drosto fe. Mae'n edrych yn dda, yn dyw e? I grio dros anghyfiawnder dros Grist. Ni'n mynd i brotestio am anghyfiawnder. Ni'n mynd i fynd ar ystrydoedd gyda posteri ac yn anghyfiawnder. A mae'r pobl yma'n meddwl bod nhw'n mor dda yn ysbrydol as os yna rhyw fath o elfen grefyddol iddo fe. Ac maen nhw'n weithgar ac yn protestio i'r llywodraeth a pob math o bethau. Ac i chi gweld dyma'r math o bethau oedd y gwragedd yma yn wylo, falle'n wylo'n uchel mwyn i'r rhaid yn gweiddi croeshoeliaf ac yn dweud i chi'n gwneud rhywbeth sy'n anghofio, mae mor drist. Ond mae'r Iesu yn cyrraeddu nhw. Mae'n edrych ar rheini, nid yr rai oedd yn gweiddi croeshoeliaf, mae'n edrych ar y merched. Oedd yn crio drosto fe, ac mae'n dweud, peidiwch a chrio drosto fi. Ond na fyddwch chi'n wylo am yr hyn oedd yn achosi ei ddioddef ef. Dyna beth oedd yr Iesu yn ei ddymuno. Criwch dros yr achos. Peidiwch â crio drosta i.
Criwch dros anghrediniaeth. Criwch dros bechod, achos pechod sydd yn peri fod dyn am fy nghroeshoelio fi. Anghrediniaeth sydd yn peri bod nhw am fy ngosod i ar y groes gyda'r hoelion a'r gwaifon a'r goron o ddrain. Dyma ddyle fod achos eich galer chi, y pechod yma sydd wedi gyrru chi i'r fan hon. Gai ofyn os yna rai sy'n gwrando, sydd efallai wedi wylo am stori'r groes, efallai wedi teimlo rhyw dristwch at yr anghyfiawnder, ac wedi eich denu at Grist ac at grefydd, at Gristnogaeth efallai. Ac mae yna rhywbeth amdano sydd yn taro deuddeg, chi meddwl mae hwn yn neis, mae hwn yn iawn, mae'n beth cywir. Ond yn y broffes hon o sefyll dros Grist, hynny yw trwy'r crio yma, chi'n neud rhyw fath o ddatganiad cyhoeddus. Yn y broffes yma. Ond efallai does dim newid yn y bywyd wedi digwydd. Achos mae'n weddol sicr y byddai'r gwragedd yma wedi stopio ei wylo y bore canlynol. Byddwn ni'n weddol sicr o hynny. Efallai deffro yn y bore yn teimlo rhywbeth anghysurus, ac falle erbyn diwedd y dydd mae popeth yn iawn, yn sicr y bore wedyn ni. Bywyd yn cario ymlaen fel ag yr oedd. Does dim record yn yr ysgrythyr i'r gwragedd yma wedi ferhau. Falle fel y gwragedd fod na barch ganddoch chi tuag at bethau Duw at Iesu Grist. Mae'r ffaith eich bod chi'n gwrando nawr efallai yn arwydd bod ganddoch chi elfen o barch. Ond gewn ni ddweud hyn yn ofalus, nid yw hynny'n ddigon. Efallai eich bod chi wedi sefyll lan dros Gristnogaeth yn yr ysgol, yn y coleg, yn y gwaith, efallai yn y gweithle, yn y teulu, ond dyw e ddim yn ddigon ag yw e. Dyw e ddim yn ddigon gwneud safiad yn unig hyd yn oed, yn dweud, wel, dwi ddim yn gwneud hyn a llall, a dwi yn gwneud hyn a llall, a dwi'n credu yn Iesu Grist. Dyw hynny ddim yn ddigon yn ei hun. Roedd y gwragedd yn wylo, ond ni arweiniodd yr wylo at edifeirwch. Doedden nhw ddim yn wylo dros eu pechod personol nhw na phechod pobl eraill. Doedden nhw ddim yn crio am y rheswm gywir. Petai wedi bod dros bechod, yna fyddai'r achos yma yn fwy obeithiol. Ni ddylid bod loni ar ymddangosiad allanol o emosiwn yn unig. Dyma beth mae'r Iesu'n dweud. Dyw'r wylo bod chi gallu dweud, wel o leia roedden nhw'n wylo, ac wrth gwrs ni'n gallu dweud hynny, a byddai'r Iesu wedi cydnabod hynny, ond dyw e ddim yn ddigon ac gyfer achubiaeth yr enaid, i chi ddim yn crio am y reswm iawn. O, mae yna lawer dros y blynyddoedd wedi bod yn emosiynol ar ôl oedfa, ac yn dibynnu ar y math o oedfa. Mae yna math arbennig o garfan yn yr eglwys, ond oes, sydd yn gosod popeth lawr y trywydd yma. Maen nhw'n broffesiynol iawn. Maen nhw wedi trefnu yr holl beth, yr caneuon, yr gerddoriaeth, yr offerynnau, yr golau, y cadeiriau, y ffenestri, falle llenni ar y ffenestri, ac yn popeth, maen nhw wedi meddwl am popeth, y lliwiau, ac yna'r steil o siarad, a falle cael rhywun enwog mewn, neu rhywun sy'n glyfar, rhywun sy'n dad y pobl ifanc, ac yn aml iawn bydd y math yna berson, mwyn peidio troi neb i ffwrdd o'r efengil, yn dod lawr mewn par o jeans a Chris T, neu Chris wedi agor y bwtwm top, ac wedi rolio'r llewis i gris i fyny, ac yn edrych yn dda, ac yn dod â cwbl o jokes bach mewn, ac yn siarad yn gyfeillgar, ac yna'n dod â rhyw bwysau mawr ar bobl, yn dweud, dewch i gredu yn Iesu Grist, ac yn dod â ofn arnyn nhw, ac falle yn dweud wrth fi Iesu Grist yn ateb eich holl bryderon chi, bydd eich problemau chi drosto, ac felly mae yna rhywbeth yn dod, ac falle mewn rhai amgylchiadau yn galw pawb i'r blaen, ac mae yna rhai wedi cytuno fydd nhw godi lan a mynd â chi mwyn helpu pobl eraill i ddod. Chi'n gallu gweld yn dydych chi emosiwn yr oedfa, ac efallai bod yna rhywbeth wedi taro, bod yna rhywun wedi dweud rhywbeth sydd wedi taro. Mae yna rhyw deimlad a mae'r dagrau'n dechrau llifo. Ond gewn ni ddweud hyn. Os mae dyna'r broffes ac nad yw yn arwain at gwir edifeirwch a ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist sydd yn rodd o Dduw, yna dyw e ddim yn ddigonol. Dyw'r broffes sydd ganddo chi ddim yn mynd i'ch achub eich enaid chi.
Does dim byd felly Cris sydd yn achub, ond i chi'n ddibynnol ar eich proffes a hynny'n un allanol ar eich dagrau. Nawr wrth gwrs, falle fydd na ddagrau mewn rhyw brofiad sydd o ddiw, ond beth sy'n rhaid ni fod yn siŵr bod y dagrau yn dod o brofiad o ddiw, o waith yr Ysbryd Glân, ac yn peri chi Edi Farhau. Mae Spurgeon yn dweud hyn, i wylo dros y gwaredwr sydd yn marw, y mae hynny i wylo dros y feddyginiaeth. Doethach gwell i'w wylo dros yr afiechyd. Peidiwch â wylo bod Iesu Grist wedi cael ei groeshoelio, dyna'r ateb. Dyna'r feddyginiaeth, dyna beth sy'n achub chi. Wyliwch dros yr achos, wyliwch dros yr afiechyd sydd wedi peri fod rhaid i Iesu Grist farw. O, na fyddwch chi'n deall hyn. Ydych chi wedi gweld eich pechod? Ydych chi wedi gweld yr hyn a osododd yr Iesu ar y groes? Ydych chi wedi gweld tywyllwch eich pechod, erchylltro eich pechod? Gwybi Iesu Grist maint y dioddef oedd o'i flaen. Ond gwybi hefyd y byddai yn dod i ben, a byddai'n atgyfodi ac yn mynd i'r nefoedd. Gwybi yw ddyfodol fod yn ddiogel, ond nid felly oedd y sefylla'r gwragedd. Roedd e'n gwybod yr hyn oedd o'i blaenau nhw, ac roedd e'n gwybod beth oedd o flaen i plant nhw hefyd. Oni bai iddynt Edi Farhau. Mae am iddynt weld canlyniadau pechod bersonol a phechod y wlad. Y mae e'n galw arnynt wyliwch drostoch eich hunan a thros eich plant. O, mae'n disgrifio'r goeden sych crin hefyd fel gwir y gwragedd yma. Mae'r disgrifiad o'r Iddewon, mae'r disgrifiad o bob pechadur, ond mae'n disgrifiad o plant meibion y gwragedd oedd yna, ei gwir nhw, y tadau oedd yna. Yr rhai oedd yn gweiddi croeshoelio ef. Gwrandewch ar y geiriau yma, mae'r rhain yn erchyll. Gwir y gwragedd merched Jerusalem, bechgyn, meibion gwragedd Jerusalem, tadau gwragedd Jerusalem. Ac gwrandewch ar Matthew 27-25, a'r holl bobl atebodd ac yddywedodd, bydded ei waed ef arnom ni ac ar ein plant. Y fath hyfydra, y fath wrthodiad, y fath atgasedd, yn galw ei hunan am farn Duw arnynt ei hunan, ac nid yn unig arnynt ei hunan, ond ar ei plant. Mae'n ofnadw, dyna chi goed sych, yn barod i losgi. Dyna chi ddisgrifiad fan hyn o'r rhai oedd yn barod ar gyfer barn. Yr oedd nhw'n galw codi dwrn fyny at Grist. Ac yn dweud bydded ei waed ef ar newch yn siŵr bod chi'n gwasgu'r gwaywffon i fewn a'r goeden ddreiniog lawr ar ei benne ac yn taro'r hoelio mewn nes bod y gwaed yn pistillo allan ac yn dweud bydded ei waed ef ar ein pen ni ac ar ein plant ni. O, mae'r un peth heddi yn diwedd. Mae bron iawn pan ych chi'n clywed pobl yn y gymdeithas ac yn y cyfryngau ac yn y byd adloniant yn y ffordd maen nhw'n siarad am Grist. Maen nhw bron iawn yn dweud tir lawr te ar o barn arno ni. Dyn nhw ddim yn credu'r fath beth. Ac maen nhw'n fodlon, maen nhw'n ddigon parod i ddweud yr un geiriau a mae'r rhain yn dweud amser y groes. Iesu Grist am i'r gwragedd wylo am hyn. Am y milwyr Hufeinig a'i creulondeb, ond hefyd am gyflwr ein byd heddi. I wylo am bechod a'r hyn sydd i ddod o ganlyniad pechod. Dyna yr hyn y mae am iddynt wylo. Ydych chi wedi gweld rhywbeth tebyg? Ydych chi wedi gweld eich pechod? Ydych dagrau chi, ydych proffes chi yn un cyfleus? Ydych wedi peri bod chi wedi cael golwg ar bechod am yr hyn yw e? Neu ydych chi dal yn hapus yn y byd ac mewn pechod ac yn cyfiawnhau pechod? Os felly, mae'n amlwg, dydych chi ddim wedi gweld pechod. Os oes yna rhywun sydd yn fydol ac yn nghanol pethau'r byd ac ddim yn gweld rheidrwydd i ddilyn canllawiau Crist, yna chi'n gwybod, dydy'r rhain ddim wedi cael argyhoeddiad o bechod. Dydyn nhw ddim wedi gweld erchylltra eu calonau hunain a pa mor ddi yw eu calonau. Dydyn nhw ddim wedi weld mae hwn sydd wedi peri'r Iesu i gael ei groeshoelio. Dydy'r rhaina ddim wedi wylo dros eu pechod, ond dyna be mae'r Iesu'n galw arno ni i wylo amdano am ein pechod. Wel, i orffen.
y rhybydd. Canis os gwnaant hyn yn y pren i'r pa beth a wneir yn y crin. Hynny yw, os bydd i'r goeden werdd losgi i ddioddef yna'n sicr felly, fe fydd y pren sych yn llosgi. Os yw'r goeden werdd yn llosgi, yna wel wrth gwrs. Os yw'r goeden werdd ddioddef fel hyn, beth sydd yn mynd i ddigwydd yr un sych? Yr un sydd yn barod i losgi. Os nad yw y tad wedi arbed i fab, yna'n sicr y bydd i gofaint y tad holl bwerus yn syrthio yn ei lawn o goniant ar y digred, ar yr Iddewon anghrediniol, os na welir y difeirwch. Pa obeth sydd yr anghredinwyr, os i'r Iesu ddioddef felly? Pa obeth sydd i'r rhain sydd yn gwrthod Crist? Mae yna broffwydoliaeth fan hyn o farn Jerusalem. Mae'r Iesu yn rhoi rhyw fath o ddarlun, rhyw broffwydoliaeth o'r hyn oedd yn mynd i ddigwydd ym mhen rhai blynyddoedd. Y bydd Jerusalem cael ei chipio gan yr Rhufeiniaid a'i dinistrio. Ymhen 50 mlynedd digwyddodd hyn. Fe wireddwyd y broffwydoliaeth Titus yn arwain yr Rhufeiniaid ac fe lwyr ddinistriodd yn y modd mwyaf creulon. Trigolion Jerusalem eu hadeiladu nhw, y tanau oedd yn digwydd. Y dioddef oedd yn digwydd, dim trigaredd. Mae'n erchyll. Dioddefant farn, ac barn am wrthod Iesu Grist, am driniaeth erchyll o fab Duw. Cafon nhw'i rhybuddio, ond ni ydi feiriant, ac fe gafon nhw'r farn, ac yr oedd yr Iesu yn dweud oedd e'n cael golwg ar hynny ddechrau, y bydde'r Iddewon yn dioddef y farn gorfforol hon, ac felly'n dweud oedd gwragedd Jerusalem wylwch oherwydd eich pechod, oherwydd roedd e'n gwybod yr hyn oedd i ddod, yr hyn yr oedd ei wylo nhw'n arwain, toedd e ddim yn ddigonol, ac mae'n dweud i chi, mae angen i chi wylo, dwi'n gwybod yr hyn sydd yn mynd i ddigwydd i chi ac i'ch plant. Ond hefyd, y byddai'n arwain at farn ysbrydol a thragwyddol. Cyfeirio nid yn unig at y farn yr Iddewon, at farn y byd a barn am bechod. Pan y bydd pob un ohonom yn atebol am ein pechodau, mae'n cyfeirio at y farn. Y daw dydd pan y bydd Iesu Grist yn barnu ar ei orsedd. Y daw dydd pan y daw yn ei holl ysblander a'i nerth. I'r Iddewon bryd hynny byddai'r fath ofn ar ei wynebau. Dychmygwch pan dath yr Rhufeiniaid mewn i Jerusalem a dinistrio'n llwyr. Mi fyddai'r fath ofn ar ei wynebau. Geilw Crist arnynt i wylo nawr am hyn tra bod cyfle. I wylo am ganlyniadau pechod. Adnod 29. Canis wele mae'r dyddiau'n dyfod yn y rhai y dywedant gwyn ei byd, y rhai amlantadwy, a'r crothau nid epiliasant, a'r bronau ni roesant sign, yna dechreuant dywedyd wrth y mynyddoedd syrthiwch arno, ac wrth y bryniau cuddiwch ni. Yn y dydd ofnadw hynny, ei dymuniad fydd na fyddent erioed wedi cael ei geni. Dymunant y byddant wedi ei diddymu, ei dinistrio'n llwyr, wedi ei malu gan y mynyddoedd, syrthiwch arnom. Cuddiwch ni o'r fath i gofaint, dyna beth mae'n dweud. Pe na byddant wedi bedoli erioed, dyna beth nhw'n gobeithio. O na fydden ni erioed wedi cael ein geni. Dyma dylsech fod yn wylo amdano. Mae'r Iesu'n dweud gwylwch, achos dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae yna farn yn dod oherwydd eich pechod, oherwydd eich anghrediniaeth. Peidiwch ag wylo fy mod i ar y groes. Wylwch am eich pechod sydd i arwain at y groes. Dyma dylsech fod yn wylo amdano, mae'n dweud. Datguddiad 6 a 16 ymlaen, ac a ddywedasant wrth y mynyddoedd a'r creigiau, syrthiwch arno. A chuddiwch ni o wydd yr hwn sydd yn eistedd ar yr orseddfa'n cael coddi wrth lyd yr oen, cynnes daeth dydd mawr ei ddicter ef, a ffwy a ddichon sefyll. Dyna chi ddydd. Fydd yr rhai sydd wedi gwrthod Crist. Bydd yr rhai sydd wedi anwybyddu, sydd wedi watwar, sydd wedi ddirmygu, sydd wedi gesau, sydd wedi erlyd ei bobl. O, fe fyddan nhw'n gweiddi am y mynyddoedd i syrthio arnynt. O, bydda nifer o ferched Jerusalem a siaradodd yr Iesu a hwy pan oedd ar y groes, dal yn fyw siwr o fod yn ystod y farn pan dath Titus gyda'r
Dychmygwch, dwi'n siŵr, fydda yna lawer iawn ohonynt wedi cofio rhybuddion tyner yr Iesu wrthynt. Mi fydda nhw wrth weld y milwyr yn dod, wrth weld y tannau, wrth weld y cleddyfau, wrth weld y lladd di drigaredd, ac yn gweld yr erchylltra'r ddinas yn cael ei ddymchwel yn llwyr, ac yn gwybod bod hyn yn mynd i ddod ar eu traws nhw, ac yna yn arwain at y farn tragwyddol hefyd, ac yna bydd y dod i gof, yn dod i gof bregaeth yr Iesu. Yn galw arnynt i beidio wylo am croeshoeliad yr Iesu, ond i wylo am ei pechod. Ond i lawer mi fydda wedi bod yn rhy hwyr. Matthew 25:41 yna dywed e fe hefyd wrth yr rhai a fyddant ar y llawaswy. Ewch oddi wrthi rhai melltigedig i'r tân dragwyddol, yr hwn a baratoed i ddiafol ac i'w angylion. Wyliwch am y materion yma. Os bu Iesu Grist, yr oen di nam ddioddef y fath farwolaeth, pa obaith sydd i'r bechaduriaid sydd wedi gwrthod Crist, pa obaith i'r sawl awrthodo ffordd a chawdwriaeth. Dim syndod iddynt alw ar y mynyddoedd i'w gwasgu i'w cuddio. 1:4 adnod 18, ac os braidd y mae'r cyfiawn yn gadwedig, pa le'r ymddengys yr aniwiol a'r pechadur, pa obaith sydd i'r pren sych. Gai ofyn i orffen, ble eich chi arni? Ydych chi'n gwybod am y fath wylo y dymunau Iesu Grist ei weld dros bechod? Ond nid yw'r hybydd yn y bregeth yma ar y groes yn dangos trigaredd yr Iesu. Y gobaith sydd yno, hyd yn oed pa mae e'n gweld yr rhai sydd yn ei gysau yn gweiddi croeshoelio ef, ac yna mae'n gweld rhai sydd yn crio, nid yma peth cywir i bod nhw'n crio, yma peth sydd yn anghywir. Dyw'r rhai ddim yn ei geisio fe, dyn nhw ddim yn ceisio ei eiriau e, a thrawiaeth e, maen nhw'n crio oherwydd yr emosiwn. Ac mae'n rhoi gobaith iddynt, mae'n ei herio nhw. Wrth alw arnynt i wylo, nid dros o ef, ond dros dynt ei hunan a'i plant, mae yna obaith. Mae'n rhoi rhybydd iddynt i edifarhau, i droi tra bod cyfle. I ni'n gweld ei drigaredd adnod 34, ar Iesu a ddywedodd o dad maddau iddynt, cynnes ni wyddant pa beth ymaint yn ei wneithir. O, mae yna drigaredd fyna. Mae yna drigaredd trwy hyn i gyd yn yr rhybydd. Peidiwch a crio dros y pethau anghywir. Criwch dros eich pechod. Peth da byddai'n neud, os ych chi'n teimlo, wel, efallai bod y broffes yn un wa, galwch ar yr arglwydd, o Dduw grason, agor llygaid fy enaid i weld fy angen am Grist, i weld fy mhechod, dangos i mi fy mhechod, dangos i mi fy mhechod fy'r erchylltra, ac yna dangos i mi Grist. Dangos i mi'r ateb, dangos i mi'r feddyginiaeth, dangos i mi fod yr Iesu wedi marw ar y groes, ac pan iddo farw ar y groes, dyma oedd yr feddyginiaeth, dyma oedd yr ateb i'r broblem, ac i mi lawenhau oherwydd y groes, nid oherwydd y weithred bod di'n di roed yna, ond oherwydd yno y mae'n rhoi ei hun yn wirfoddol, ac y mae'r tad yn cosbi ei fab am ein pechod ni. Mae waed yn cael ei lifo mwyn golchi pob staen i ffwrdd. Ac yma ar y groes y mae'r Iesu yn galw ar y merched yma, merched Jerusalem. O, cymerwch gyfle tra fy mod yn agos. I edifarhau a chredu. A chredu'r un sydd wedi cymryd eich cosb. Ac i'r tad osod ei holl ddigofaint arno ef. O, na ddewch yn wylo, edifarhau am eich pechod a phwyso ar y Grist. O, mae eisiau crio, mae eisiau wylo. Ond o, na fydden nhw'n ddagrau cnawdol a llanol yn unig. O, na fydde'r dagrau yn ddagrau am eich pechod, am yr hyn a chosodd i'r Iesu fynd i'r groes. Mae'r Iesu yn eich gwahodd i wneud hyn nawr, i ddod ato ef tra bod cyfle. Eich bod chi'n dod yn edifeiriol, yn dod yn waglaw, heb ddim byd yn eich llaw. Eich bod chi'n dod yn galw am ei drigaredd, tra bod cyfle, tra i fod yn agos. O llawer yn gadael i un wythnos arall fy'n heibio. Ond o, mae bywyd mor fregus ond diwedd. A fydd na gyfle arall, o na fyddech chi'n dod. Y mae'r hybydd yn ddigon clir, canes os gwnaant hyn yn y pren ir. Pa beth a wneir yn y crin, pa obaith sydd i chi.
os nad ydych chi'n edi farhau, o na fyddech chi'n edi farhau, o na fyddech chi'n credu. A cyffeswch eich gwendid bod chi ddim yn gallu edi farhau a ddim yn gallu credu. Ac wrth wneud hynny fydd yr Iesu yn dod ac yn peri yn nerth i chi droi o'ch pechod, ac fe fydd yn rhoi rhodd o ffydd i chi i gredu ac i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.